loi loi forok bad di bafiye bar zati loi. Nizor bafa bad di báiyain bafiye bar zati loi. Añárar thela theliye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 28 tarík Epril 2024, roibar. Arkanor tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán bicí zoruri hóbor duniya bórot asé dé Rohingya bái boinaindor muúntu. Ehón ehón Bormar zalem military council hókumot adde zalem Mog bagi ye Rohingyar uore gorédde kotole am, genocide, zulumor hóbor. Foila hóbor ede, Mongdu Bustengot lagatar zalem Mog bagi Rohingya ókkolore kotol gorí kidnap gorát asé. Goto hailla yó Mongdur uttore Bura Siddafarar uggwá óicoromore Mog bagi aiyóre dóri nigiyé goi, lapota gorí raikké. Ehón foijjonto femiliye, farar maincé, elakar maincé honó hóbor nofar, ziyánolla beca beci dhorot ar sintar mazé asé. Kiyólla zalem Mog bagiye lagatar Rohingya ókkolore kotol gorér, kidnap gorér, fottí din zaga zaga háliga 10 zon, fañs zon lof faiyé dé óile ekkuare 100, 200 Mog bagi aiyóre kidnap gorí nizaiyóre endilla andaikká anjanar mazé zogorai di fúrai felér. Yar age marile hom az hom femiliye, faijja aijja egana gucthiye, Rohingya zatiye hom az hom inna lillah óile fori faitto, hóbor faitto dé yíanolla. Ehón behóbor lapota goríyore lac foijjonto gaib gorí felér bóliyore yó elakar report mutabek zana giyé. Yar baade dusra hóbor óilde, aijja binnar thaim mazé yó Busdongor Nera Guangor elakar dháke Sangiri Bil Razar Bidhani mazé zalem Mog bagi ottú dhorong loiyóre dhoóñr hátiyar mari takriban fañs zon foijjonto Rohingya cóhid óiye en hoiyóre hóbor ekkán fa zar, ziyánor hákikotolla network komzuror zoriya fakka gorí fa no zar. Mogor bidecót asé dé farar maincé nizor femilir hóbor loibólla hóbor saiyé dé eçé hóbor yián faiyé dé en hoiyó hóbor zanaiyé dé. Yar baade arekkán zoruri hóbor óilde, Busdongor ouro saidot asé dé Mingizi, Kinizi, Firhali, Kuirhali elaka inor mazé kessú Rohingya ókkol asé. Ek farar mazé 50 gór, 80 gór, 70 gór, 100 gór héndilla. Ehón hé Rohingya asé dé híinore zalem Mog bagiye fottí din ai ai endilla gorí perecan gorédde, endilla gorí dóñk dedde, fottí góttu ekzon ekzon Mog bagir mazé manúic diya foribó en hoi kessú kessú manúic ókkolore, hoicca hoicca zowan ókkolore cámil gorai felaiyé. Yar baade ottú aró dómki dedde, tuáñra zodi Mogor Mog bagir sáñt no dile ar military councilor ar Rohingyar freedom fighteror sáñt dódde óile tuáñra eçé zinda tái no faribá. Ar tuáñra Mog bagire sáñt dódde óile tuáñralla muúntu zaiyóre mustakbal bicí behétor óibo, tuáñrare furafuri hók diya zaibó. Ar fottí góttu ekzon ekzon Mog bagir mazé manúic diya foribó hén hoiyóre kessú maincór list loiyóre giyé goi, ar kessú maincóre cámil goijjé. Ar héndilla manúic ókkol asé dé híinore yó bicí boro boro dómki diyóre mojbur goráiyóre ham iín gorár bóliyóre elakar report mutabek fa giyé. Yíanolla ehón e elakat asé dé manúic ókkol beca beci dhorot, perecanot ar hóufor mazé asé. Yar baade arekkán zoruri hóbor óilde, duniya bórot asé dé Rohingya bái boinaindor muúntu oinno hóbor zoruri noóile yó yián zoruri hóbor. Kiyólla Rohingyar bútore endilla yó hodún manúic asé, ziíne héndilla hóbor fohóror sáñte hoó ar fohóror sáñte fúne. Kiyólla zalem Mog bagi Arkanor mazé Mog bagi Mog zatiye hókumot gorí faron, pawarot aiyón, ar Arkan Mogor átot zoonor mazé hodún Rohingya ókkolor kucíc asé ar mehénnot asé, yián tarár fohóror hotá. Yíanolla ehón Mog bagiye goittí goittí eddúr gorí félaiyé dé, goto hailla Mondu Bustengor mazé karfir elan goijjé. Háñzoinna lóti biínna fán honó Ruáingga ókkol góttu niyola góla nogoríbolla, aáza nogoríbolla, zodi honikottu zorurot óiye dé óile zaga zaga Mog bagiyer doftor ofís ókkol asé, héçe zaiyaré ijazot luwa foribó. Yar baade yó zodi endilla kanunoré nomani niyoille dé óile hítararé zorur sáza dibon hoi Mog bagi eiye esthetment niyalai duniyar muúntu elan goijjé. Ehón Bormár mazé hókumot foijjonto nái, báñgi giyé goi, ar táile yó hókumot nái de yíanor borabor. Tarikor mazé foóilabar uggúa koume ar uggúa koumoré ar uggúa bagir dháiye am pablikore ratiya noniyolibólla karfir elan goríyaré gorí faijjé de hían Mog bagiye goijjé dé. Kiyólla? Híanor zinda dolil óilde Mog bagir tabbegiri ar Mogor lidargiri, Mogor fúañti tóiya ar begairotir sobob yiánor zoriya aijja hían ói aiccé. Óit fare aiyédde háilla híattu ar ekkán dhoóñr óibo. Kiyólla ehóno zalem Mog bagi AA r tabbe házar házar maincé nizor decór mazé yó gorér ar dec duniyait mazé yó gorér. Elekar report mutabek Busidongor lamar hissá Ruáingga don Sindong Ulaper mazé yar age nosol kúci gorí Ruáingga ókkolóre begór betor gorí felaiyé. Hé elekar farar manúic ín oinno mikká zaiyaré sáhara loiyé. Aijja dui din lóti óiye dé Mog bagi ítararé endilla perecan gorédde, nizor farat gólai dibar kucíc gorér fúañti fúañti. Hodún bídiyo lor iín dhukument hísafe síya síya estemal goríbolla tuáñrare Bormar hókumote adde ar Ruáingar fíridhom faitare ar militari goillé de Ruáinga ókkole zulúm goijjé añára basai loiyí ói hoó héen hoiyaré bola zuri mojbur gorí manúic ókkolóttu zubani bídiyo lor, yárbaade dhoilla bodhoilla kene but bóri uikká nizar goi, kene eskul uánot nizar, endilla hálotor mazé raikké. Héçe fúañti fúañti kessú tabbe dalal ókkol asé. Ziíne maincóre dilor sókun dedde, thík asé, añára zimma loiyum, tuáñra farar mazé aái zogói, góror mazé tái faribá, ar itará hoódde hotá iínoré mano, zodi manódde óile añárár zimmadarittore tuáñra tái faribá héen hoi tabbe ókkole ehóno kiyamotor maçor mazé foijjonto tabbegiri gorér. Duniyar mazé Ruáinga zatir nosól ibá duniyar mazé zonom loibar fúañti fúañti hoyekkán adot fúañti loi aiyé. Hé adot híinoré duniyar tamám kucíc foijjonto rukáiyaré bodolai nofaré. Héçe bútore ekkán híano, yárbaade arekkán bicí zoruri hóbor óiye dé, aijja zuúror baade Arkanor thaim Mongdur uttore Mangala Ferampuru Ruáinga dong elakar mazé fosín dhákottú Mog bagir dhai uggúa dhoóñr aiccé, zeçé takriban 200 háñsa-háñsi Mog bagi asé dé híanoré elakar maincé deikké, ar hítara doriyar boudharor sáidot aiyaré fosín mikká bicí hátiyar ókkol marer. Ar fosín dhákottú fera loi Ruáingar fíridhom fáitar ókkoló táke, hítara yó kafí bonduk ókkol marer. Dunú dhaiyór mazé becá-becí guli salasoli takriban 2 gónta foijjonto lagatar asé héen hoiyó elakattú hóbor zanaiyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor óiye dé, ehóno Bangladecór muhajirin Ruáinga kemor mazé aam mozlum masum Ruáinga ókkolóre Ruáinga koumor zalem koumi gobdar ókkole lagatar zulúm gorát asé. Kiyóttu dóri mari gunári lor, kiyór gór-duar báñgi feler, ar dhoilla bodhoilla kidnap gorí hókumotoré gosái der. Hás gorí aáza gorédde manúic ókkolóre eddúrot dóri thiañ foicá usól gorér. Endilla hálotor mazé aijja biínnar thaimor mazé Bangladecór TV cenelor nius peparor hóbor mutabek, aijja biínnar thaimor mazé Bangladecór muhajirin Ruáinga kemottú sair zon Ruáingar boro boro katil dalal ókkol ar hás gorí gunda ókkolóre gireftar goijjé. Yárbaade hítarattú dhoilla bodhoilla bonduk, hátiyar, hátor bána ar fistol ókkol faiyé. Yárbaade thiañ foicá faiyé, ziín loi duniyar muntu cúu goijjé. Ar manúic iíne goto hoddin lóti óiye dé kemor mazé aáza gorédde, solafira gorédde manúic ókkolóre dóri dóri gór-duar báñgi báñgi thiañ foicá usól goijjé, gunári loiyé, iín dola goijjé dé, hítara ekkán mela goijjé. Honó ekzon memboror mela híanor mazé mela goríyaré maincóre hána dibolla ar melar mazé hádiya dibolla takriban ek háfta foijjonto dháñthi goijjé. Héen hálotor mazé mela mukammol óiye dé thaimor mazé hókumotor adigar ókkol zaiyaré héttu boro uggúa komandor zibár nam Zubair ar aró tin zon asé, sair zonoré gireftar gorí ehón foijjonto fulic esteconot ligiyói dé yián hóborot leikké dé mutabek zana giyé. Duniyar mazé ekkán zinda dolil asé dé, Allaye zaré muhábbot goré, zattú ham loibolla saá, duniyar mazé honikké rukí nofaré. Ar zibáre muhábbot nogoré, ham loibolla nosaá, híbare duniyai tháiye kucíc gorí honó ham gorái nofaré. Ehóno Ruáingar somajor mazé hodún lidar ókkole kucíc gorát asé dé, Arkanor azadir laráir hísar mazé manúic dibolla. Mogor Allaye kobul nogorér wotonolla. Fúnoiya Ruáinga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.